Тоғысчы профессиялар чииттер аразында аарласта ползыннар тіп, аал-городтардағы профессиональный училищелерге хазна саринаң улуғ хайығ салылча. Регион паза федерация синінде аймах-пасха программалар тоғынча, ӱгредіге кирек тиріглер алылча, хоза специальностьтар азылча. Ӱгренҷілерге тирең пілістер аларға паза устарын тилідерге прай оңдайлар пар. Андағ тоғыстың пір улуғ чардығы — профессионаллар марығ. Пастап ол регион синінде иртче, аның чиңісчілері тізең тиксі Россия маринда кӱстерін сынапчалар. Пӱӱл Таштыптағы 16-чы профессиональный училищедең тӧрт кізі аралазар. Пӱдіріг тоғыстары компетенцияда Максим Пахтаев узун кӧзідер. А пістің пу йыл, ниме, араласчалар пастағы курстағы палалар. Вот Пахтаев Максим, компетенция сухая штукатурка, я. Ол декабре ирткен чылда арт-объект ирткен пістің республикада. Ол анда ӱзінҷі место алып алған. Аның, ниме, мастер Анипка Анжела Алексеевна ол паланы алып алған сразу нимеге, чемпионатха. Пу марығда ӱгренҷі пӱдіріг конструкциязын чыыбызарға, анаң аның пулуңнарын иптебізіп чахсыларға кирек. Соонаң молдингтер турғызыбызарға, алынҷа тоғыс — декоративная штукатурка. Таштыптағы оол-хыстар чыл сай сыйыхтығ орыннарға турысчалар. 2 чыл мының алнында Надежда Алексеевнаның ӱгренҷізі Никита Чебодаев ікінҷі орынны холға кирген. Амды ол ӱгренізін Хакас хазна университедінде пӱдірігҷі специальность хоостыра узаратча. Паза пір оол, Валерий Тиников, ідӧк ӱгретчінің поғдархазы. Ол ідӧк Таштыптағы училищені андағ улуғ марығда турыстыра кӧзіткен. Марығда араласханы ӱгренҷілернің пос кӱзіне киртінізін тыытча. Ол ӱгренҷілерге, сағынчам, что это как бы самоутверждение, что олар пу профессияны хынып алып алғаннар, сағынчам, оларға кирек ол. Оларның, во-первых, ниме, социализация парча, пасха чирде пол килерге, я, пасха палаларды кӧріп аларға, сағынчам, оларға матап тузалығ ниме ол. Училищенің устағ-пастаа сыйыхтығ орын алған ӱгренҷілерге сала кӧдіре стипендия тӧлепче. Пу кирек хоостыра оол-хыстар марығларда уламох хынып араласчалар. Максим Пахтаев улуғ арғыстарының чолын пазар тіп ізеніс пар. Марығға кӧп ле тус халбады. Ағаа тимненерін ол пір ай азынадох пастаан. Алексей Боргояков, Алексей Бурнаков, хабарларға.